¿Despiertas con tu mandíbula cansada? Tranqui, solo estuviste luchando contra tus muelas toda la noche. Eso es bruxismo. Aprietas tan fuerte dormido que tus dientes se desgastan o se fracturan sin darte cuenta. Literal, tus muelas están en guerra y tú ni enterada. Un guarda a tu medida puede ahorrarte dolor, desgaste y hasta una endodoncia. Pero tú sigue despertando con tus dientes adoloridos y con la sensibilidad incómoda de siempre. Yo solo informo.